នៅរាត្រីនេះលោកនឹងពិភាក្សាអំពីថាតើស្ត្រីនឹងប្រឈមមុខនឹងហានិភ័យអ្វីខ្លះនៅពេលដែលអស់រដូវទៅហើយថាតើមូលហេតុអ្វីដែលបណ្ដាឲ្យស្ត្រីនឹងអស់រដូវហើយថាតើឈាមរដូវរបស់ស្ត្រីនឹងមានសារៈសំខាន់អ្វីខ្លះសម្រាប់សុខភាពចា៎សូមជម្រាបសួរលោកវិជ្ជាបណ្ឌិតបាទសម្រាប់ជំរាបសួរអ្នកស្រីពេជ្រចន្ទានិងជួនរួមជាតិខ្មែរអ្នកស្ដាប់ទាំងអស់បាទចាលោកវិជ្ជាបណ្ឌិតឥឡូវនេះខ្ញុំសូមប្រកល់ទូនីតិជូនទៅលោកវិជ្ជាបណ្ឌិតដើម្បីសង្ខេបជូនប្រិយមិត្តពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងប្រធានបទខាងលើនេះហើយបន្តមកទៀតយើងនឹងពិភាក្សាទៅលើចំណុចលម្អិតមួយមួយបន្ថែមទៀតចាសូមអញ្ជើញចាសក្តីនិយាយយប់នេះគឺថាមានចំណុច6ដែលខ្ញុំចង់ឲ្យធ្វើការបកស្រាយដើម្បីកុំឲ្យខកខានទស្សនាវីដេអូថ្មីៗសូមចុច Subscribe រួចហើយចុចលើរូបបណ្ដឹងតាទី1គឺថាស្ត្រីពេញវ័យស្ត្រីពេញវ័យគឺពេលដែលពេញវ័យហ្នឹងក្នុងអាយុ12 13ហ្នឹងគឺមកពីក្នុងខ្លួនរបស់ស្ត្រីហ្នឹងមានជាតិអរម៉ូនពីរយ៉ាងគឺ Estrogen និង Progesterone ដែលវាកើនក្រាស់ឡើងចាច្រើនជាងធម្មតាហើយម្ល៉េះហើយធ្វើឲ្យស្រីនឹងបាននៃធំពេញអាយពេញជំទង់គឺថាហើយកម្ពស់មានដោះហើយដោះហើយសដនឡើងស្រីនឹងគឺថាតាក់តងទៅនឹងអរម៉ូនទាំងអស់ហ្នឹងគេដឹងថាហើយស្រីកាលណាកើតមកគឺថាមានពងនៅក្នុងសំបុកពងហ្នឹងគេថាអូវែរហ្នឹងចំនួនប្រមាណហ្នឹងគឺថាកើតមកមានប្រមាណគឺនៅតែប៉ុណ្្នឹងបាទហើយថាវាមានកំណត់ជាមុនហើយគឺថាបើកើតមកមានពងនឹង30គឺថាមានតែប៉ុណ្្នឹងហើយពងហ្នឹងធ្លាក់មួយខែម្ដងហើយតែពងហ្នឹងធ្លាក់នឹងហើយដែលធ្វើឲ្យមានរដូវពីព្រោះពេលដែលពងហ្នឹងធ្លាក់មកហ្នឹងវាស្បូរហ្នឹងគឺថាត្រូវធ្វើម៉េចដើម្បីរៀបចំទទួលពងហ្នឹងបើសិនជាពងហ្នឹងមានជួបនឹងខាងបរោះហើយអាចជួបនឹងគេហៅថា sperm ហ្នឹងហើយមានជីវិតបរោះហើយកាលណាមានកូននឹងស្បូរហ្នឹងត្រូវធ្វើឲ្យសាច់នឹងក្រាស់ឡើងដើម្បីទទួលពងហ្នឹងដើម្បីឲ្យកូនហ្នឹងពងហ្នឹងក្លាយទៅជាកូនដែលអាចទៅរីកចម្រើនឡើងបានប៉ុន្តែបើសិនជាគ្មានមានពងហ្នឹងវាមិនបានបង្កើតទៅជាកូនទេនំសាច់ស្បូនដែលវាក្រាស់សម្រាប់ទទួលឲ្យកូនហ្នឹងនៅហ្នឹងវាត្រូវស្វិតទៅវិញហើយត្រូវរបេះហ្នឹងហើយដែលវាមានរដូវហើយរដូវគឺថាចាប់ពីពេលដែលពេញវ័យទៅហើយពេលរាល់ខែគឺថាពេលដែលពងនឹងធ្លាក់មកម្ដងគឺថាត្រូវមានរដូវម្ដងធម្មតាគឺថាហើយស្ត្រីចាប់ពីមានអវ័យរហូតទៅដល់អាយុ40ឆ្នាំគឺថាពងនឹងធ្លាក់ទៀងទាត់រាល់ថ្ងៃប៉ុន្តែចាប់ពីអាយុ40ឆ្នាំឡើងទៅគឺថាពងនឹងចាប់ខ្សោយធ្លាក់មិនច្រើនដូចពីមុនទៀតទេគឺថាមិនសូវទៀងទាត់ដូចពីមុនទេហើយពេលហ្នឹងហើយដែលចាប់ហើយខ្លួនរបស់ស្ត្រីនឹងចាប់មានការផ្លាស់ប្ដូរហើយបន្តិចម្ដងផ្សេងម្ដងហើយហើយពេលដល់អាយុហើយ45ទៅ47ហ្នឹងគឺថាចាប់ផ្ដើមគេធ្វើទុកមែនតើណាគឺថាចាប់ផ្ដើមមានបញ្ហាមែនតើរហូតដល់អាយុ50ឆ្នាំ51ឆ្នាំហ្នឹងគឺថាពេលហ្នឹងអស់ពងហើយបាទអស់ពងហ្នឹងគឺថាអស់រដូវហើយពេលហ្នឹងហើយដែលគេជាលក្ខណៈដែលពេលគេហៅថាអស់ពេលអស់រដូវដូច្នេះវាមានចំណុចពីរយ៉ាងគឺថាមុនពេលអស់រដូវក្នុងរយៈពេលអាយុពី45 47ហើយហ្នឹងគឺថាចាប់ផ្ដើមមានបញ្ហាហើយរហូតដល់ពេលអាយុ51ឆ្នាំពេលដែលអស់ពងជីវិតហ្នឹងគឺថាពេលហ្នឹងគឺថាពេលអស់រដូវហើយហើយទីច្រើនតែនៅក្នុងអាយុ51ក្នុង50 ឆ្នាំហើយរោគសញ្ញាគឺថាដំបូងគឺថាដែលមានដំបូងចាប់ផ្ដើមមុនទៅដល់អស់រដូវហ្នឹងគេហៅថា transitional to menopause ពេលហ្នឹងគឺថាច្រើនតែរដូវវាមិនទៀងរដូវមិនទៀងហើយវាមានក្តៅមុខក្តៅមាត់បន្តិចតួចមានការប្រដាស់ផ្លាស់ប្ដូរអារម្មណ៍ហើយសពូនចិត្តហើយមានចាប់ផ្ដើមស្ងួតក្នុងធ្វាមាសហើយខ្លាញ់នឹងវាជាតិខ្លាញ់ក្រូស្រលនឹងចាប់ឡើងផ្ដើមឡើងហើយចង់យើងចាប់ច
chấp đang tìm rồi tìm rồi đó tiền để ở đây cứ ở dụ hai trăm mươi năm tới nắng cứ tha tiền nắng miền ở miền chả nhà trên căn thật lằng lằng chả nhà để lằng trên cái bột cứ tha cái hai ta hot flash nắng cứ cái đang mốc cái đang mốt chấp đang cái đang trong trường trên tìm trường lằng tới đó mốc hơi sai pinch luôn hơi bệnh như cứ tha miền rõ thằng ai chúng ta ta chụp đi bay tới buôn này thì tới việc bắt tới bình tới lẽ cái nào nó cứ tha vì hot flash nó vì ai còn to thì tiết là hot ba mươi mấy chục năm kia chán cái tha cái nào bởi phát đi mấy chục năm tới cái tha vì bắt luôn ai đi còn tại nè miền tây tây cả việc miền tây hà nó là hot tới đó buôn trăm chục năm nữa bạn bạn cái công việc chúng muốn cái này nó sự nhà tí tí cái tha miền tây vì sài gòn này nó rất đắt sài gòn này rất đắt thì vì miền tây nó rất ngột ngột đó cái tha ai thua ai rồi mua hay từ đây đời sau bị ngột nó cái tha từ đời luôn phê nó cứ ai thua ai miền ca chi chập bàn sự nhà tí bấy cái tha đi mình lụ để mình lụ hay à rắm nó ra là vì phạt đồ nhặt nhóm hay miền tiếp sốn depression hay nâng thua ai lang tùng gốn hay nâng miền cứ thả lên trong miền chấm nong rùm phèn chấm đất chi pram chấm đất chi pram cái tham bây để o rồi đấy nó cứ thà vì tầm khăn cơ bắp cứ tẹt đầu nâng hormone mà giảng cái thà estrogen cứ thà estrogen nâng bị cho khăng à estrogen nâng bị chênh một âm pi phong bây để miền phong nâng ban estrogen nâng bị bồ maintain bạn cần nói về ophong chi vật năng tử orgiata ích năng tử về phía estrogen estrogen chiết hormone estrogen năng cho là tập hợp này cả cho estrogen năng thứ ai thua ai bốc chăng mà chỉ bốc chăng giang hai bạn chỉ stress để phát ra đời năng tràn tới ai miền dây năng bài đua bạn có play bạn chỉ kia bạn chỉ kia bạn ấy năng đời xa ta chăng năng vượt bục trái bên năng thứ tiếc cái tha estrogen năng thưa tẹt đong năng sải chiêm rồi bò dừng sải chiêm hay năng bê đong rồi bò dừng tẹt đong năng cholesterol cứ tha sải chiêm năng vì kẹn chiêm muốn vì răng chiêm muốn hơi cholesterol năng càng trở tràn lắm đối với này vì ai thưa ở cọ sải chiêm năng đối với này ai thưa ở miền trung ngữ kẹn bê đong chúng ngư xem tiết để tẹt tông là sự sai chiêm nếu chỉ chấm nói tầm khăn để không để tẹt tông là estrogen chấm nói thì bấm môi trong cái bộ phận là ampi rin chay tam cấp bớt mình phải bả thế cái ta phía trái mình chạm bài thứ tẹt vậy đấy mà sân chỉ sẽ trai nâng ayu đào bởi ayu lớp phía sai sẽ pram chân nam lang sai sẽ pram hạ chân nam lang hay bớt trai nâng admin rồi đỡ không rẻ đào pi khai hay miền trên sân nhà cắt đầu mút cắt đầu mót bệnh như ấy nâng miền đồ rắm tập đồ rắm đình luộc nâng cái ta kia ai son đi than thằng sạt trời nâng ai đào bìu ở đời cả thằng menopause đang bàn này còn tại chuyện cá vì mình chụp ba bị pro vì ai ở đời bìu vì ai tuổi tài chiến sai sập chân nam tài chiến sai sập ram ha sập chân nam bìu nâng cái ta group phải trời cả thu tài cả แต่มวยสำคัญได้คือปราคือคือทางคือวัคกำลังออกมอนแค่ต่อ FSH FSH นั้นก็น่าเบียเปลเดลเดลแต่ดาวพอระดับนั้นก็ FSH นั้นเวลังกลางไอการในวัคเตอร์คือคือ FSH ยังล้างคือไอดังบานนั้นบริษัทที่คือจังมันเจียพี่ฉลาดคือมันจำใบเธอแต่นั่งเทบังใช่บ่เป็นในมีนสมนุกยำนังอาจตัวบานมาจ้าสมองคนฉลาดลงวิจารณ์มาได้จ้าจังมีในท่าหนึ่งเขียนสมอ่านจูนจำสมนุกประยมต์บางยังปีคางเฟซบุ๊กตามปัดลงวิจารณ์มาได้บานจะเรียบจูนหาบันไม่ให้แต่ตรงจมวยนังอายุแต่อายุประมาณได้สตรีนังออร์เดอร์จ้าจังสังคมท่าจับดามไปสายสับรามถึงสายสับเปิลนังจับดามมีนติดจ้าปัญญามันตอดดอนมันแต่เนี่ยตอดแต่อายุห้าสิบห้าสิบมวยสมองจ้าบ้านวีบัตมันแต่ให้การได้ออกระดับนั้นวีตัวเตะตรงนั่งกระตาเซนที่เนี่ยได้จุบริชานั่นคืออาจฉับออกระดับให้เนี่ยเดี๋ยว
nơi sọc ấy để mình xây chuyên lớn để miền con trai nó có chắp ở đời đây hay nè để miền tùm nguồn khu trai tế như là có tế tế có chắp ở đời hay nè để miền bên miền ở đời nâng vì đi trai thay cứ thảo nè khá là buôn trai thay nâng có ở tớ bần tay nè để miền ở đời lưu kì trai thay tớ cứ thảo ai chắp chắp ở đời đây thì như khi cả ta để ai đã trong năng ảy dụng để ai chấp miền ở đâu năng bạn. Cha cha, xong ở cột lục chấm đất cha. Ba xong chơi, xong chơi. Cha cha, cha su lịch lối cha nhom chấp ở đâu tăng pi ảy dụng san tập bầm tơ. Cha cha, ban năm ấy đại học tới ban bắt chư chặt rồi miền rục, về chư nó ở lục lối miền mình chẳng. Ba bạn, đi khi hai thà premature menopause, premature menopause nó cứ ai ai đẹp trong nâng cái đặc nạc tràn giang đặc nạc tràn là cứ là tới tới ao pet khi mưa bị phơi chung cá bị đẹp trong nâng cái thầm mà đá bên sân chia dương ở dưới tay cho việc bắt rồi đỡ cái thay tì muối cái thay dương tới đằng thà tới rồi thà tay dương miền tùng ngôn được cọt nâng cứ nè nó được ngọt được cọt đằng này hay nè đây ai ao con bự bự đó có cọt ở miền này mở khai đại phần tái miền trung ngư khá đa vì thưa ở ở mở khai đằng trung ngư tim mũi đã sụp bộ trên kế cái hạt thở polycystic ovarian syndrome nó cái tham miền miền bong tức nơi trong sau nơi trong ovaire bong tức nơi trong ovaire nó tràn hay vì thưa ở ai thưa ai không bệnh hại cứ tha ai thưa ai nè nâng mình miên rồi đời bàn không nâng cứ tha đam bay rồi ai nâng chung người nâng khơi toại tới tới chụp group ad kia nâng ai thoát thưa ultrasound rồi thoát không từ kia tới kia ai rồi chung người nâng khơi rồi có kia ai vua hormone nâng không chiêm rồi bao giờ kia ai nâng tha nè miên chung người nâng người cọt mà giá tiết chúng ngư mà giang thế đại ai chạy tôn cứ thật chạy tôn nâng chúng ngư cái hai tòa tiroid nâng cứ để nơi không có co bao dương nâng vì phải chênh hormone tiroid này cái hai thyroid hormone chúng bà sân chia nẹ đà miên chúng ngư tiroid nâng vì nẹ khá miên hormone nâng kháng phí nẹ khá mình sang miên hormone nâng có ai chạy tôn thưa ai ọt miên rồi đời đại chúng ngư mối tiết đã ai chọn để tạo nên những rừng nắng cứ tha cái miền đất sạch nơi không khu cơ bản cái thợ pituitary adenoma đất sạch nơi không khu cơ bản cái lại trong cái đảo khu cơ bản nắng cứ tha bị ai tạo nên những hormone nơi không chiêm rồi bao giờ nắng thưa ai bong nắng vì mình lẽ mà cha tham sao mà đã thưa ai chiết estrogen nâng mình trên màu thầm đá cứ tha ai thưa ơi nè nâng mình miên rồi đời bàn bàn tay miên sạch tay khác cứ ớt mình miên chùm người quấy bàn tay bia chắp ớt rồi đời chẳng mòn dương thơ dương ai tự chua group bài tứ cái ai chua dương bàn chung cá cái tự thảo phát năm đại lếp rồi có chắc cái ai chua bàn bàn ní chìa chùm nét đại dương ai đơn bàn bàn. Chà, lúc bây giờ mình đặt cho tẹo tông chìa mùi nâng mặt thang xùm nu bì lơ nẹ sợi phòn ôn đai tẹo tông chìa mùi nâng thà sợi đài chạp ọt ở đời nâng cứ quạt nâng miền ở dụ ịch bà đại bế nâng cứ quạt ọt ở đời hời hay lúc bây giờ mình đặt bàn miền bà xa hay đầy xa mươn mùa hẹn đấy đài bàn đài bắt ọt ở đời nâng cho chùm nay sợi đài bắt ở đời ô thò là quạt bắt bị bầy khái hay bà tọ mặt tiết cứ quạt miền vỉnh thà ta nâng lít màu bì mùa hẹn vầy đài chà nâng miên mùa là hạt chả nó kia hay irregular menstruation cứ thà vì mình tiền tuột chúng cá mau pi nè nâng cái lang từ ngôn chả ăn phế chúng cá mau pi kia hay thà anorexia nervosa nè để ăn bay làm mấy ai sợ từ ngôn rồi còn nè khá để miên chúng người khang phơi chân cái ta cọt phơi cọt mình từ tua tiền bay mỏng kia hay bulimia nè nâng cứ tha vì ai vừa ai cả thế là miền đông nâng vì đồ vì mình tiền tuột nè đại thưa
hay hạt pran lâm hà ran tràn tê nè là hết thơ cứ khu cầm lắng có ai thưa ở tệ tông miền bành hà đấy nè nè miền sầm biết không chất stress stress nó không chất tràn có miền thưa ở mình tiếng nè nè thưa đầm nào người tràn cái tràn tràn cứ ta bị sốc mũi từ sốc mũi đời sao thì bây vì liên vì mình đã vì mình tiên toàn vì miền đô pê đô máu tràn pê tới nó có thừa ở mình tiền đá nè để lép ấy năm bên dưới chỉ vết cứ thòm đá vì ai mình miền rồi đấy ấy nè để miền tây hà hormone nó vì chênh máu vì mình phá cứ tha vì ai thừa ấy ấy rồi đây nó mình phá bấm chẳng thế nè hai nè để prathnam apin mà chặt nam apin bùa amphetamine rồi cả bùa cocaine say say nưng cứ tha ai thưa ai rồi đây mình tiền toàn bấm chẳng thế vì ai chạy tông nưng chừng người đại khi ông ban gì mà mấy nưng cứ tha polycystic ovarian syndrome rồi cả nè để miên rồi liệt nơi khi nông cái lạnh sờ bồn chả nưng cứ tha ai thưa ai rồi đây nó mình tiền toàn được chưa bà sinh chia miền đại cả nã nắng cứ thay riêng ai thua mất đam bay chi viên đại cả nã đại kiêm ban này gì rồi mà hơi nắng hơi riêng ai tới chuối pet đam bay ở kia chuối kia ai chuối riêng ban này cái đồng nắng bà cha lục vị chạm đất chót chấm này cả ta luôn nữa đôi chim viên sông biển cù sa cha cả hộp chót rồi cả ta luôn nữa mình xăm xăm bên nước ta vì ai bắt bò từ đó bảy hà từng ở nơi đại tiết tham đa ở sợi dây nương chập ở đây rồi môi co ở đây đa mình tiêng cha bản chứ ai bà thì phục cái nhưng được tha miền bảy hà nơi trong cù sa chán lục nơi nơi trong cù sa rồi cả bùi chất chán rồi cả khăng chán rồi còn nét đây hộp mà ha về mình group run đôi chỉ còn số máy popo chỉ làm nữa rồi còn tôi thử với nét đây hộp tràn pe hộp rằng từ nguồn bị thoát càng pe có vì ai miền tây nhà bà bàn đôi khi đại bà lúc bây giờ đất miền bây giờ mà bao nhiêu mùi rụp tiết nước hàng quạt bàn xua tạm để dạo Facebook là bao nhiêu nó cứ quạt đã cho một thà lý PPT quạt trong xua tha ta dương ai bản to prao hormone ostrogen ban đại được tê chả nâng dương nâng nị dị lương nâng nâng pel đại dương nị dị âm pi rồi biếp pi ba dương ai prao ostrogen ban đam bay chui tụt tua nâng rốt sinh nhà tầng nốt đam bay ai rồi đại dương sai sma tại miền tiền toàn mà vĩnh và bắt tay vì trời đang thả muốn đảm bảo para oxygen nâng trời tới chụp group ad ở bàn cho bà lo đảm bảo trời tới bị kêu cho mỗi group ad mình mang tới tình khuôn ai nấy nhưng trời đang thả vì oxygen ai miền bành hà và sân chỉ dương lên du bà đi chân đấy trời tới bị kêu cho mỗi nâng group ad bành hà để khi bà rắm trên khi cho mỗi oxygen nâng cứ bệnh hạ để chạy tông nâng mà hà rít chạy đọc mà. Được chứ này, vì mình chia nâng chia bệnh hạ để kia cập bụng kể tại mình vô sọ tầng ốc này, group mình vô sọ tầng ốc này thế. Bọn tái chia bệnh hạ mối để kia cập bụng tại kết cụ mà. Được chứ này, nẹ đại lớp bảo sở dân nâng cứ có trời kết cụ rừng nâng đáy cái ta. Nhưng trời thlăng ảm bì phá bởi giáo cho bỏ oxygen nâng hay nâng phá bởi bạc bỏ oxygen nâng đã mơ vì xe mạc này đảm bây cầm ai miền bánh hát thì tôi thà bánh hát đầy kê bà rõm chẳng kê đưa kê mà dễ cứ bánh hát bà hát đi đó tôi chưa bây thà vì mình cả tầng ọc này có chi bánh hát mỗi đại dương trái kết rương nâng đại bạc dương nâng nì dây ảm bì rương nâng nơi khai khói về đại dương vì phía xa ảm bì rồi biếp phía bà. Bà sân chỉ khám biến xâm nốt khiêm trong dục chùm nốt mùi mò nì dưới đây khiêm vô thả xâm khăn cái thả. Vì tẹt tông nâng tẹt tông nâng tờ nốt kháng khăn ông rồi bỏ dô ni bà. Tẹt tông khăn ông tờ nốt khăn ông rồi bỏ dô ni sắp phê đề sử trí ở đời nâng
ខ្វះអាជាតិអេស្ត្រូជែននឹងគឺថាធ្វើឲ្យស្បែកយូនីខាងក្នុងឲ្យធ្វើឲ្យតំណប់ក្នុងយូនីនឹងវាស្ដាងកាលណាវាស្ដាងទៅវាស្ងួតបាទស្ងួតហើយវាស្ដាងកាលណាវាស្ងួតនឹងវាធ្វើឲ្យវាធ្វើឲ្យអាចធ្វើឲ្យរមាស់ធ្វើឲ្យរមាស់បើមិនចឹងទេវាការដែលធ្វើឲ្យស្ងួតនឹងគឺថាវាអាចធ្វើឲ្យស្បែកនឹងវាឆាប់រលាកឆាប់រលាកគឺថាពេលដែលយើងរួមភេទនឹងវាអាច ប៉ះសង្កេតនឹងធម្មតាបើជាយើងនៅក្មេងការដែលយើងរួមភេទនឹងទៅទៅខ្ញុំនិយាយត្រង់ៗគឺថាដាក់លឹងចូលទៅនឹងចេញចូលនឹងវាកាលណាយើងនៅក្មេងស្បែកនឹងវាក្រាស់វាក្រាស់ហើយវាយឺតដូច្នេះវាអត់មានបញ្ហាទេប៉ុន្តែដល់ពេលយើងចាស់ទៅនឹងស្បែកនឹងវាស្ដើងវាស្ដើងហើយវាមិនងាយនឹងជួសជុលត្រឡប់មកវិញវាបាក់ជួសជុលត្រឡប់មកវិញដូច្នេះពេលដែលលឹងចូលទៅនឹងវាប៉ះកន្លែងដែលវាស្ងួតនឹងវាធ្វើឲ្យដាច់កន្លែងនឹង
dương dương đang đo sai nơi trong pil cáo cái thằng ai pra estrogen bán estrogen đang ai chui bán rồi có bằng chứng thế cái ai pra chiết sầm lạp ai đầm ơ chiết đầm ơ đầy đầy khmien ọ môi nó cứ ai pra bán này ní chia trong nội muối đầy sợi dây từng ao hơi từ lăng cả thằng cả na dương đo pil ai du rồi đời thái cứ ai nhiên bảy nhà nó ngay còn tại mình mệt ban đây thà chia bảy nhà để bằng com ở dưỡng chụp rung phê chụp mũi bảy bảy dưỡng đây cứ tại dưỡng ai prà vị thị sen sen tiệt chỉ biết thế cứ cái dưỡng ai prà chia làm ở để miên luộc nước xa làm ở lớn cái thà đôi tự mòn nhưng rồi cái thà ai liệp chỗ tới គឺអាចដោយធម្មតាគឺថាអាចជួយកុំឲ្យមានបញ្ហាជិះចាប់បានបាទចាចាសូមអរគុណលោកវិជ្ជាបណ្ឌិតយើងមានសំណួរមួយទៀតពី Facebook លោកវិជ្ជាបណ្ឌិតមានពេលសល់ជាងមួយនាទីចាគាត់សួរថាថាតើបញ្ហាដែលមានរដូវមិនទៀងហ្នឹងថាតើគាត់អាចប្រឈមនឹងបញ្ហាអ្វីខ្លះដែរចាធម្មតាវាគ្មានបញ្ហាអ្វីទេគាត់ថាវាយើងធ្វើឲ្យស្ត្រីហ្នឹងមានមិនសុខចិត្តប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែ ដែលយើងប្រជុំបញ្ហាមួយគឺថាយើងដឹងមិនដឹងថាយើងមានរដូវឬក៏អាចយើងមានធ្ងន់ឬក៏អត់នេះជាបញ្ហាប៉ុន្តែដែលថាបញ្ហាតើតោងសុខភាពផ្សេងៗទៀតថាដូចជាវាគ្មានអីមានបញ្ហាអ្វីជាធំដុំទេបាទចំណុចទី1គឺតែតើតោងនឹងស្ត្រីអររដូវហ្នឹងគឺរោគសញ្ញាដែលក្តៅមុខនឹងបែកញើសពីអង់គ្លេសគេហៅថា hot flash នេះជាចំណុចមួយដែលយើងត្រូវជជែកក្នុងហ្នឹងគឺចំណុចសំខាន់គឺថាយើងស្រីតកាតរបៀបហ្នឹងច្រើនតែភាគច្រើនច្រើនតែបាត់ខ្លួនឯងក្នុងរយៈពេលមួយឆ្នាំឬក៏4-5ឆ្នាំឬបាត់ខ្លួនឯងប៉ុន្តែអ្នកខ្លះវាអាចមានបញ្ហារហូតដល់14ឆ្នាំឡើងចំណុចមួយដែលយើងអាចជួយបានគឺថាត្រូវជៀសវាងម្ហូបដែលមានគ្រឿង ទេច្រើនអឺស្រាហើយនឹងកាហ្វេហើយមិនកុំឲ្យវាមានសម្ពាធទឹកខ្លាំងពេកហើយពេលដែលក្តៅក្រហាយនឹងយើងផឹកទឹកត្រជាក់ទឹកកកឲ្យបានច្រើនភាសាបើវាមិនបាត់ទេគឺអាចប្រើថ្នាំបានថ្នាំមានពីរយ៉ាងថ្នាំមួយគឺថាសម្រាប់អារម្មណ៍ហើយដូចជាពួកគេហៅថា SSRI មានដូចឈ្មោះ Lexapro មួយទៀតគេហៅថា SNRI គេហៅថា Effexor បើមិនបាត់ទេគេប្រើជាតិអរម៉ូនគេហៅថា Estrogen Estrogen នឹងបើសិនជាអ្នកនឹងអត់មាននៅសល់ស្បូនទេបើសិនមានស្បូនត្រូវប្រើ Estrogen លីនឹង Progestin នឹងជាចំណុចទី 1 ចំណុចទី 2 គឺបញ្ហាស្ងួតស្រីក្នុងយូនីស្បែកយូនីវាស្ដើងហើយវាស្ងួតនេះវាជាបញ្ហាមួយធំហើយដែលយើងអាចដោះស្រាយបានមិនពិបាកដោះស្រាយទេពេលរខ្វះជាតិអរម៉ូន Estrogen នឹងគឺស្បែកក្នុង យូនីនឹងវាស្ដើងហើយវាមិនសូវចេញទៅជាតិរំអិលដូច្នេះវាធ្វើឲ្យស្បែកនឹងវាមិនសូវយឺតដូចពីដើមដូច្នេះការពេលរួមភេទទៅគឺវាអាចដាច់ស្បែកនឹងអាចមានការឈឺចាប់ពេលរួមភេទហើយគឺដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហានឹងគឺអាចប្រើជាតិរំអិលជាតិរំអិលដែលលក់នៅផ្សារមិនចាំបាច់មានទៅ
spot pad គឺ ដូច ជា Astroglide ឬ ក៏ KY gel KY liquid បើសិនជា ប្រើ របស់ ឯ ជាតិ រំអិល ហ្នឹង ទៅ វា មិន ជួយ គឺ គេ អាច ប្រើ ឯ ជាតិ Estrogen ដែល បញ្ចូល ទៅ ក្នុង ទ្វារ ហ្នឹង តែ ម្ដង គឺ អាច ធ្វើ ឲ្យ ស្បែក ហ្នឹង វា មាន ជាតិយឺតឡើងវិញឲ្យមានវាក្រាស់ឡើងវិញហើយឲ្យមានជាតិរំអិលធម្មជាតិឡើងវិញហើយអេស្ត្រូជែនហ្នឹងគេអាចទៅអាចបញ្ចូលជាក្រែមឬក៏ជាក្របឬក៏ជាចិញ្ចៀនគេលក់គេដាក់ចូលទៅក្នុងទ្វារអញ្ចឹងហ្មងទៅវាអាចជួយបានបញ្ហាទី3គឺបញ្ហាលេខនោមលេខនោមរៀននោមខ្លួនរៀននោមរៀននោមនេះពីព្រោះអីពីព្រោះក្នុងកន្លែងបាត់ជើងតូចហ្នឹងវាតាក់ទងនឹងអេស្ត្រូជែនអេស្ត្រូជែនហ្នឹងវាធ្វើឲ្យសាច់ដុំនៅកន្លែងបាត់ជើងហ្នឹងវាមមប៉ុន្តែដល់យើងអស់អាជាតិអេស្ត្រូជែនហ្នឹងទៅវាធ្វើឲ្យសាច់ដុំហ្នឹងវាខ្សោយខ្សោយទៅវាមិនទៅមានកម្លាំងទប់ដូច្នេះកាលណាវាពេញមានងងពេញទៅវាធ្វើឲ្យទប់មិនជាប់ធ្វើឲ្យលិចក្នុងនឹងរយៈជាមួយគ្នានឹងគឺរបៀបដែលគេថែទាំគឺអាចហាត់ប្រានគេហៅរបៀបហាត់ប្រានយ៉ាងគេហៅថា Kegel exercise ហ្នឹងគឺគេអាចធ្វើឲ្យសាច់ដុំនឹងមាំត្រឡប់ឡើងវិញវាជួយក៏អាចជួយឲ្យត្រូវជីវៀងកុំហូបកាហ្វេច្រើនពេកអីបើសិនជាវាមិនជួយគឺគេអាចប្រើក្រែមដែលគេប្រើសម្រាប់យូនីហ្នឹងគឺក៏អាចប្រើវាជាជំនួយដល់កន្លែងទឹកនោមហ្នឹងដែរទៅប្រោកនោមហ្នឹងគឺថាវាអាចជួយបានហើយបើសិនជាមិនជួយទេគេអាចប្រើកងម្យ៉ាងគេសូកបញ្ចូលទៅក្នុងទ្វារយូនីហ្នឹងទៅសកត់លើកករបស់អីផ្លោកនោមហ្នឹងគេអាចទប់បានបើសិនជាធ្វើមិនចេញទៀតគឺតែទល់វះកាត់ទៅគេអាចហើយមានប្រដាប់គេម្យ៉ាងទាញកលែងកករបស់ផ្លោកនោះហ្នឹងគឺអាចជប់កុំឲ្យលិចនោមបានចាលោកខ្ញុំដឹកខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បន្តិចតាក់ទងជាមួយនឹងការរៀននោមនេះចឹងមានន័យថាសម្រាប់ស្ត្រីដែលគាត់មានបញ្ហាអស់រដូវហ្នឹងគឺគាត់នឹងប្រឈមនឹងបញ្ហារៀននោមនេះមែនទេរៀននោមបាទវាអាចតាក់ទងនឹងបានហើយវាតាក់ទងនឹងកាយយើងអាយុច្រើនផងក៏វាមានការលេចនោមនឹងដែរហើយជួនកាលវាតាក់ទងនឹងការដែលអ្នកដឹងធ្លាប់កើតកូនមកវាពិបាកហើយវាមានដាច់សាច់នៅក្នុងកន្លែងទ្វារហ្នឹងក៏វាអាចធ្វើឲ្យលេចនោមនឹងដែរហើយបន្ទាប់ពីហ្នឹងបន្ថែមទៅលើមូលហេតុហ្នឹងវាមានការខ្វះជាតិអរម៉ូនអេស្ត្រូជែនហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យការលេចនោមហ្នឹងកាន់តែខ្លាំងឡើងហើយនេះជាបញ្ហាមួយដែលពិបាកជួនកាលពិបាកមើលបន្តិចហើយឆ្នាំអាចជួយបានប៉ុន្តែជួនកាលត្រូវប្រើការវះកាត់ដើម្បីទប់ទល់រឿងហ្នឹងចំណុចទី4ចំណុចទី4ហ្នឹងគឺដំណើរធ្លាក់ទឹកចិត្តហើយដំណើរធ្លាក់ទឹកចិត្តនឹងការដែលប៉ះពាល់ដល់អារម្មណ៍របស់ម្នាក់គេហៅថា mood disorder និង depression ការសពូនចិត្តការដេកមិនលក់ក្នុងហ្នឹងគឺវាតាក់ទងនឹង estrogen ហ្នឹងដែរហើយជួនកាលគេអាច label ជាតិ estrogen ហ្នឹងទៅក៏អាចជួយឲ្យអារម្មណ៍នឹងត្រឡប់មកធម្មតាវិញបើមិនចឹងទេគេអាចប្រើថ្នាំខាងអារម្មណ៍ហើយពួកចម្ពោះដែល SSRI ដែលខ្ញុំនិយាយលើកមុនហ្នឹងដូចជា Lexapro ជាដើមហ្នឹងគឺវាអាចជួយឲ្យអារម្មណ៍នឹងត្រឡប់មកធម្មតាវិញចំណុចទី5គឺពុកឆ្អឹងកាលណាយើងដល់ពេលអស់រដូវហ្នឹងឆ្អឹងវាចាប់ពុកតាំងពីមុននឹងយើងអស់រដូវមកចាប់ជាតិដល់ពេលអរដឹងចាប់ពុកហើយប៉ុន្តែអស់ពុកខ្លាំងមែនតើពេលដែលយើងចាប់អស់រដូវភ្លៀងឆ្នាំទី1ទី2ហ្នឹងកាន់តែខ្លាំងឡើងអញ្ចឹងហើយបានយើងឃើញថាពួកចាស់ដែលគាត់ស្រីចាស់គាត់កោងហ្នឹងគឺថាដោយសារវាបាក់ឆ្អឹងហ្នឹងគឺដោយសារវាពុកឆ្អឹងក្នុងហ្នឹងគឺធម្មតាគេប្រើថ្នាំទូទៅដូចជាដែលយើងធ្លាប់និយាយហើយដូចជា biphosphonate ជាតិកាល់ស្យូមវីតាមីន D ហើយថ្នាំពិសេសគេហៅថា monoclonal antibody Prolia ឬក៏ថ្នាំអរម៉ូនពិសេសគេហៅថា Raloxifene ក៏ប៉ុន្តែថ្មីៗនេះគេមានថ្នាំម្យ៉ាងដែលគេទំមិនមែនថ្មីតែតាំងពី2013មកថ្នាំម្យ៉ាងដែលមានបញ្ចូលជាតិ estrogen ហើយនិងជាតិគេហៅថា Basidoxifene ហ្នឹងគឺជាជាតិរបៀបនៃ progestin ដែរ
còn tại vì mình miền tây hà đôi progestin lấy cho pin năng tới miền chmu thân nam gia đã đua vi năng cứ thay vì chuối ở ăn năng rừng hay mình còn bằng năng ấy cứ thay vì chuối ở bắt ការដែលក្តៅមកក្តៅមកហ្នឹងការបែកយើងហ្នឹងទៅជាមួយគ្នាដូច្នេះវាជួយបានពីរយ៉ាងនេះជាចំណុចសំខាន់ដែលខ្ញុំចង់បញ្ជាក់មុននឹងយើងនិយាយស្របក្បាយបាទចាលោកវិជ្ជបណ្ឌិតតេតតងជាមួយនឹងថ្នាំដែលមានជាតិអេស្ត្រូជែនហ្នឹងខ្ញុំចង់ដឹងថាបើសិនជាយើងចង់ទៅរីទៅរកទិញថ្នាំហ្នឹងថាតើត្រូវការវិជ្ជបញ្ជាដែរឬទេចាយើងត្រូវការវិជ្ជបញ្ជាបាទចាព្រោះថ្នាំហ្នឹងវាអាចមានបញ្ហាបើសិនជាប្រើទៅវាមិន យើងមិនគោរពតាមច្បាប់ពេទ្យណាហើយដូច្នេះហើយបានជាគេមិនអាចឲ្យលក់នៅផ្សារទៅដល់គ្មានវិជ្ជបញ្ជាទេគឺថាតើតើមានវិជ្ជបញ្ជាបានទិញថ្នាំនឹងបានបាទចំណុចទី1យើងត្រឡប់មកវិញគឺអំពីគេហៅថា hot flash ក្តៅមុខក្តៅមាត់ហើយនឹងការដែលបែកញើសធម្មតាគឺថាកាលណាមុន chất đó bị ở đây nó bị chập đầu mà hay bị ở đây nó chập ở đây phim nó bị làm cả nó căng lạng cái đây cái một cái món nó bị thầm mà nám mà ngay buồn buồn chẳng tại phải vì mình dưới này cái là pi tới buồn mà nó bệnh nặng tới việc bắt từ khuôn này tới bên trái cái máu bị tập lọc màu bình tràn đong trong một ngày vì thôi tốt lắm chứ cái tiêu dục sợi phi tràn cứ mình chia bánh hà vậy mà nếu bên trái miền này khác cứ bánh hà khăng nữa mà phải chua chỉ biết về bay nhớ khăng tiêu dục tiêu ấy nó cứ tha đây cả hai nơi bàn chụp buồn này từng ao nắng ភាគច្រើនគឺថាវាច្រើនតែបាត់ខ្លួនឯងក្នុងរយៈពេលបួនប្រាំឆ្នាំហ្នឹងវាបាត់ទៅខ្លួនឯងមិនចាំបាច់ភាបាលក៏បានដែរប៉ុន្តែមានស្ត្រីខ្លះជំងឺហ្នឹងបញ្ហាហ្នឹងវាបន្តទៅទៀតរហូតដល់ហូតដល់អ្នកខ្លះដល់រហូតដល់14ឆ្នាំនោះបានបាត់យើងចំពោះស្ត្រីដែលមានបញ្ហាហ្នឹងគឺជួនកាលយើងត្រូវប្រយ័ត្នម្ហូបអាហារមិនតែពីព្រោះម្ហូបដែលមានជាតិ ជាតិស្បៃជាតិទេច្រើនម្ហូបណាដែលមានជាតិស្រាមានជាតិកាហ្វេអ៊ីនហើយនឹងគឺថាអាចធ្វើឲ្យការក្តៅក្រហាយនឹងមានខ្លាំងជាងធម្មតាហើយក៏បើសម្ពាធក្នុងជីវិតគេថា stress នឹងក៏អាចធ្វើឲ្យមានបញ្ហានឹងដែរហើយរបៀបងាយដើម្បីនឹងទប់ទល់ដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហានឹងគឺថាពេលដែលក្តៅក្រហាយនឹងយើងហូបទៅទឹកកកទឹកត្រជាក់ទឹក ដាក់ទឹកកកធម្មតានឹងហូបបបានច្រើនទៅហើយក៏អាយយើងស្លៀកឲ្យវាស្ដើងស្ដើងដូចនៅស្រុកត្រជាក់ជាងកាលវាត្រូវស្លៀកកៅដើម្បីកុំឲ្យល្ងាគេឲ្យយើងស្លៀកច្រានច្រានជាន់ទៅហើយកាលណាយើងក្តៅយើងដកមួយជាន់ចេញទៅហើយបើថាក្តៅទៀតដកមួយជាន់ទៀតចេញទៅហើយបើអញ្ចឹងទេទៅយើងធ្វើការយើងយកផ្លិតទៅបក បក់ផ្លិតទៅក៏ជួយដែរបើអញ្ចឹងទៅយើងដកទៅហើមឲ្យវែងយឺតៗកុំលឿនពេកហើយហើយការដែលយើងធ្វើកុំឲ្យឡើងទម្ងន់ខ្លាំងក៏វាជួយដែរបើសិនជាធ្វើអញ្ចឹងទៅវាមិនជួយទេគេអាចប្រើអរម៉ូនហ្នឹងគេហៅថា estrogen ដែលគេប្រើធម្មតាហ្នឹងគេហៅថា17 beta estradiol ក្នុងហ្នឹងវាមានដែលគេប្រើច្រើននៅសហរដ្ឋអាមេរិកដូចឈ្មោះឆ្នាំឈ្មោះ estrace ឬក៏ climara ឬក៏ estradiol patch ឬក៏ estrogel ឆ្នាំហ្នឹងគេប្រើសម្រាប់លាបដាក់លើស្បែកបាទមិនចាំបាច់លាបក៏បានដែរដាក់លើស្បែកទៅវាចូលតាមស្បែកចូលទៅក្នុងឈាមហើយវាអាចជួយឲ្យបាត់ រោគសញ្ញាក្តៅក្រហាយនឹងបើសិនជាគេមិនចង់ប្រើការដាក់ស្បែកដូចកៅអ៊ីអញ្ចឹងគឺអាចលេបបានហើយលេបថ្នាំដែលលេបនឹងដែលមានគេនិយមច្រើននៅសហរដ្ឋអាមេរិកនឹងដូចជាឈ្មោះថ្នាំឈ្មោះ Anjuvia ឬក៏ Estrace ឬក៏ពីដើមនឹងដែលធ្លាប់មានយូរហើយគេហៅថាPremarin ថ្នាំនឹងគឺថាយើងអាចលេបរាល់ថ្ងៃមួយគ្រាប់ម្ដងវាអាចជួយបានមាន ត្រូវដឹងថាបើសិនជាអ្នកណាដែលមានស្បូនគឺលេបតែអេស្ត្រូជែនទៅទេហើយវាមិនគ្រប់គ្រាន់ទេត្រូវលេបប្រូជេស្ទីនជាមួយគ្នាហើយអ្វីពីព្រោះថាបើសិនជាលេបតែអេស្ត្រូជែនទៅទេអាចមានមហារីកស្បូនបានហើយដូច្នេះគេត្រូវលាយអេស្ត្រូជែនជាមួយនឹងប្រូជេស្ទីនជាមួយគ្នាហើយ
pel đại lệp từng pi cho máu nâng cơ thể thì nẹt đờ nơi miền bốn nâng ai miền rồi đời từ lọ màu vinh còn trái vì ai thua ai bắt thì cả chư chấp cả cái này cả hai con ông con mục con ông ấy nâng nẹt đại trong pra ở số giờ nâng cơ bây giờ tính bị phụ vì miền bảy hà khá để cho nên hai bạn chia pet kì kì bây giờ thì mình ở lụa nơi xa ấy bây giờ cứ thay toa tại miền sáu pet trên được ai pra tham nâng bàn khi mình ai ai pra tham nâng đấy bớt sân chia nẹt nâng miền dài chiêm miền chiêm tam bảy phía nâng đại kì mình đang cắt cắt mỏ bị vây bớt sân chia nẹt nâng miền chìm cả chìm người thám rồi còn nẹt nâng miền tới tùng ngón rồi còn nẹt nâng miền chiêm cọ nâng không sai chiêm chướng rồi nâng còn nẹt nâng thọ miền mà harit đó chỉ phải xem mà harit đó ní chia chấm nua muối để chia để nẹt pra tham nâng tại tại chào chào láng đại miền cà bà rầm cá sắc xa bằng hai nhà khơi thả nẹt đại pra estrogen sốt ăn miền này progestin chấm muối cứ tháo mình miền bảy hà chấm muối nâng rương mà harit đọt tê, đối với nên mình cua bà rõm tê bà. Bọn ta bởi thà nẹ nâng pra estrogen lý cho mùi progestin kì bởi xe nẹ đàn nơi xóm nâng miên sạch bồn ở lào nâng cứ thà miên hạ nị phây khang hà rị đọt nâng làng khla làng mình chỉ làng khlang nà ná bọn ta vì miên làng khla để cua ai bà rõm khla đà ấn chắc nè đi đâu lái mấy cái này không nhiều gì cha lúc chậm đặt tẹt tông chỉ môi đang chậm nói tí môi cứ tẹt tông chỉ môi đang hot flash cả cứ cái đại cái hai vậy bàn tay lúc chậm đặt thì chậm xong cha lúc lúc chậm đặt miên bớt sao tẹt tông chỉ môi tham bao nhiêu nếu chậm xong anh nhà pi lúc chậm đặt xua sầm nua đập vào prime đập vào riêng tam rồi Facebook ta cứ prime đập vào riêng còn bàn xua tha ta cà prà prà tham chậm nuôi pleasure rom đại lúc chậm đặt bàn miên bớt sao bị kháng đam nâng ai miên bắp bò bạn nhà vậy là đo đo sợi dây được bao nhiêu chứ? Tham năng chi tham mình phía trên mình sợi chim bạn nhà vậy thế bạc chỉ tham để miền bạn nhà tách chuột bằng phật để cho nên mình cố bảo rắm để riêng những bị phô chi tham tham ấy bởi tham bị đam tham sản lập để toàn rắm bị đam nâng buộc thì hãy thả sai trái sai click tricyclic antidepressant nung vi ai mien panha do chi thuer oi suot thoi khnung mot thuer oi suot khnung phnek thuer oi nyoa dai nyoa cheung nung chi panha pontae thnam puok thmey thmey phi chrao nung khu khmien panha de pontae chuong ka mien thnam khlas mien chrao khlas khu tha vi doy tha thnam nung prae samrap samrap kom oi sự nạp phu ấy à rắm nâng việc bắt sập bồn, vấn đề nhà khách phá tới việc ai miền bảy hà cứ thả ai chọn sự nạp luôn, vấn đề bảy hà nâng chia bảy hà để chui đâm mình sử cứ thả việc đặt nâng tham khách để tham phía trên cứ thả ở miền đặt tàu đường nâng thứ ba, đối với này sự thay đại nhà phá tham nâng cứ thả miền bảy hà vậy thứ ba. Chả, chắc xong lục chậm được miền bắc sạt bắc to đặt tàu chỉ mùi nâng chậm được bận tham tiệt chả. Bà, bánh hà đại xâm lý dây mình nhạc đại phá thân âm ổ mô nâng, estrogen nâng cái bí giáng cái thà bà sân chìa nhạc nâng ọt miên sắp bốn thế cứ phá estrogen tử tế. Các phá estrogen tử tế nâng khá miên bánh hà tệ tông nâng hà rích đó thế chìa bánh hà đại kê bà rộm. Bọn ta bà sân nhạc nâng miên sắp bốn nâng kì phá estrogen lý mùi progestin. Còn đây thì thân âm estrogen đi progestin nâng vì miền bánh hà cái thà ách xâm lãng mà hà này phải mà hà rịch đọc bàn khá bọn ta vì tách chú chê đối chân này thử bởi giặt chúng bố nẹ đầy bà thầy ọc môn nâng bà chúng nói tí bí ông bí bánh hà nâng cứ bánh hà rương mối tiết cái thà thì ách bà thân âm thò mà chết đôi chìa kì bà đảm bây chi chúng nuôi có mọi việc cái hai mục nâng thì ách bà sạch tức sạch riêng bà tức sạch nâng cứ có chiếc tàu phu nâng cứ về ách chui bàn bọn tay vì khuyên cá sạc xa tam bởi vì chế xác ở bàn bình chạy cả việc bất chí miên tình dân đấy nếu còn tại chế ca này dùm rồi bỏ chế bộ rất tự chế
làm bị giang chết bị giang chết cái thằng black cohort mình đang khai riêng hai cái thế hay mối chết cái thằng red clover rồi cái chết thằng pi nó cứ thằng ai chui bàn chấm nói tí tí chấm nói tí tí cứ chia chấm nói chấm khăn nó bị pro mồi nó bị tẹt tông bị phơi áo sập bay khăn ông uni robot sợi dây nó vì sẽ đang hai vì mình ở bên trên chiết rộng hơn để cho nên hai sẽ bay như này nâng vì mình sẽ giữ đôi pin môn để cho nên cả cái room phê tới vì thưa ở đại sẽ bay nâng hai vì ai miền battery nó còn nâng hay thưa ở cả miền cả chi chắp còn cả room phê đảm bảo chi chung mới cứ thay dương ai trả chiết sầm lạp rộng hơn để cho ông trả hơn cứ thay astroglide để dương ai tin bán chúng mua astroglide rồi có KY liquid và sân chỉ pra chết nâng tư vì mình chú ý thế khi ai pra hormone nó cứ astrogen nâng tư cứ đạp chỗ từ khổng thuyê yoni nâng tài mà đòn khi ai pra chỗ chỉ crop rồi có chia con rồi có chia crime cứ ai sẽ đạp chỗ từ khổng nâng tư ai chúi thưa ơi sẽ bài nâng vì crack từ lọp một vĩnh hay ai ơi miền chiết làm bao từ lọp một vĩnh hay ai thưa ơi bắt cá chỉ chấp nông cá rùm phết đối với nó chia chấm nói tầm khăn để sợi trí cụ đằng chấm nói thì bấy chấm pu bánh hà lịch nồng bánh hà rịa nồng nâng bị pru tha estrogen nâng vì vì chia chùm núi đò sạch đống để rôm của con robot plow nôm cái hay UV phở có các bài plow nôm nắng hay mình giải tiếp thì estrogen nắng bị chui ở spike được các bài plow tự nôm nắng vì cả đôi chia spike dương linh dương vì để qua estrogen nắng hay spike nắng bị sáng hay sạch đống nơi chung bình có plow nôm nắng vì có việc sao được chưa nãy sau bài đại sư đại sư đang được lòng phao nôm nâng vì thưa ơi ai phao nôm nâng vì rửa liệt chắp rửa liệt hay cả đại sau được lòng có robot hay phao nôm nâng vì thưa ơi tụt mình chọp được chưa nãy hay vì có chúng cá có rồi có cro nôm dữ tới vì lịch ai mà được chưa nãy vì chỉ bánh hà bây chỉ chấm nuôi lòng nâng cứ thay dương trừ bị cho chiết cà phê, chúng cá được bảo thân nam hay thân nam để chui, cứ thả thân nam trend để bị cho, estrogen trend để bị cho, còn ông yoni nó có chui, cha lúc chậm đợt đấy xa tại dương được sau pe tại muôn thì tiết đấy nên khi ông xong su sầm nú bây giờ bắt đầu dương miên sầm nú muôn tại tàu đường tha ta dương miên bị thi ấy đầm bay bình dìa pe đầm bay cùng oi đợt đợt cùng oi đợt sợi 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 tray nó chập oi đợt đợt pe cha rồi lúc chậm đợt miên pe và hai chi chất muôn thì cha xong chưa nhỉ dương ăn miên thôi cả đấy nên chỉ là cái nạn thon mà chia rồi bỏ dương để cho nên dương ăn miên thôi cả đấy phần tai bản thân chỉ dương ca hạt rán ở bản trán hay dương tụt tu tiên mà hộp ha ở trầm tới cái ta tới tụt tu tiên chiết lại ở bản trán miền chiết lại sờ lại chơi ở bản trán hay tụt tu tiên tất cả bản trán hay dương cầm ở miền xoay ra trong khuôn dương sang tết ở nông bia ai chui cầm ở về miền chập chi viên bờ rẫy bà bờ rẫy thì vừa nè để chuột bờ rẫy nắng cứ ai thưa ơi ចាសសូមអរគុណច្រើនលោកប្រចាំដឹកដោយសារតែយើងអស់ពេលតែត្រឹមនេះទៅហើយ